Nihin ah Pathian biatawite i hrawmnak caanṭha kan hmuh caah tampi ka lawm. A ngaitu vialte Pathian nih in thluachuah ko hna seh. Atu caan i tawite ka chim duhmi cu Paul a nunnak ka zoh ah hin hi bantuk nunnak hi aw duh a va nung ve ka ti tawn. A biachimmi von rel ta hmanh ning law. Filipi a ngan pakhat a hme 21 ah kei ka caah cun nun cu Khrih a si a ti. Cu lawng hmanh si lo, thih zongah nun zongah a nunnak cu Khrih a si. Thih zong a ngamh, nun zong a ngamh. Mah kha nunnak kha nunnak tlamtling te ka ruah. A dang Filipi a ngan pahnih hme hlei sarih a chimmi zong van ngai ta hrih u law. Ka nunnak thisen hi ka nunnak thisen hi nan zumhnak nih Pathian a pekmi raithawinak sa cungah toih a si hmanh ah cucu kaa lawm rih ko lai. Ka nolh ṭhan manh lai. Ka nunnak thisen hi nan zumhnak nih Pathian a pekmi raithawinak sa cungah khan toih va si hmanh sehlaw kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah nun zong aa lawm, thih zong aa lawmmi nunnak a si. Hi bantuk nunnak hi aw te ka ruat ṭhan. Le biahalnak ka ruahmi cu keimah te ka ruah tawnmi cu Paul hi hi tluk i nung kho ruat kho ding in a dirhmun zoh tikah zei nih dah a suai bik hnga tiah ka ruat ṭheo. What attracted Paul the most ti khi ka tuahmi cu zei nih dah Paul hi a suai bik? A nunnak ah hin zei hi dah biapi bik ah a chiah? Zei ruangah dah hi tluk in nun khawh ti ka ruat ka ruat ṭheo. Paul khi va si ning la a catialmi le biachimmi vialte ka ruah tikah mah nih hin a thinlung a nunnak a suai bik ko rua timi ka van chimh hmanh lai. Le pakhatnak cu Bawi Jesuh hi Pathian Fapa a si nain sunlawinak hmun ah a um zungzalmi Fapa a si ko nain minung zawnruah ah misual zawnruah ah sal nun a cawng i a rung chuak ti kha. Mah cucu Filipi ngan pahnih hme 11 pahra 11 chuak kan hmuh. Pathian Fapa sunparnak a ummi cu sal bantukin a rung chuak. Caw inn ah a sang bik in a nun a niam bik i rung chuah duh cu a ruah tikah mah hin a suai ko rua, a nunnak a suai bik ko rua tiah ka ruah. Hla an phuahmi pakhat zeitin an ti ti ahcun San nun cawng ai caw run inn ah Run inn ah run inn ah sal nun cawng ai caw run inn ah rung chuak maw fak lai cu ka thin timi hla ka theih bal. Sal nun a cawng i caw run inn ah rung chuak maw fak lai cu ka thin timi a um. Le mah khakha duhnung ngai si tiah ka ruat. Mi suaitu a si lai tiah ka ruat ko. Jesuh a nunnak chungah hin a chuahkan a thih tiang te bawi upa Governor Pilate zong a tong lo. Mangki bawipa a tong lo. Judah mi hna ca an lu bik tlangbawi ngan zong a tong lo. Sanhedrin zong a tong hna lo. Khuazei dah a ṭuan bik ti ahcun rawlṭam mi hna ca rawl a pek hna. Ṭihnunnak hmun thlichia lak a ummi hna thlichia daihter hna. Mizaw a damter hna. Misifak a hnemh hna. Ngaihchiami lungkuaimi a hnemh hna. Mi pahnih a nun chungah a damter. Pakhat cu Nain khuami nuhmeinu fapa a damter. Nuhmeinu fapa a damter. Cun Lazarus a damter tikah a thawhter ṭhan tikah Lazarus te chung kha an nu an pa an thi cang ti kan ruah. Ngakṭah an ṭapa a thawhter. Biakam Hlun chungah Pathian nih atu le tu timi zeidah a si? Ngakṭah le nuhmei kha va nautat hna hlah u, va hmuhsuam hna hlah u, a ti pengmi a um. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih nih a tlinter tiah ka ruah. Ngakṭah le nuhmei caah a thimi hna a thawhter hna. Cun Judah mi hna nih nu cu an nautat ti kan theih. Cun nu cu thlakhat voikhat thichuah an neihmi hna khi tlawmte hmat tawn an duh lo. Tawn an, an tawn sual a si zarh khat hna an i thianter. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih sinah a ra nu pakhat cu kum 12 chung a thi chuak. Mah cu nu nih cun a thli tein a puan zim kha a tawn. Bawi Jesuh Khrih nih aho nih a dah ka tawk? A dir. Ka fanu na zumhnak nih aan damter cang, va dam cang. Ei mi nih vawlei mi nih an nautat bikmi nu, thichuak nu kha a damter. Cucaah mi nauta hohmanh zeimi rel lomi hna lakah hnangamtertu le lunglawmhtertu le an thihnak an thawhtertu mi nih hmuhsuammi nautatmi hna caah lawmhnak a petu Jesuh Khrih a si kha kei ka ruahnak ahcun mi suaitu ngaingai si ti ka ruah. Kha bantuk kha vawlei cungah kawl hna nan hmu lai lo. Bawi Jesuh Khrih lawng a si tiah ka ruah. Paul nih mah cucu a hmuh tikah a suai ve ko hih tiin ka ruat. Cun a pahnihnak i a pahnihnak i Bawi Jesuh Khrih nunnak i mi a suaitu cu zeidah a si ka ti ahcun a thi nain a tho ṭhan. Mah bantuk kha vawlei cungah kan thei lo. Muhammad zong a thi a tho lo. Krishna zong a thi a tho lo. Vawleicung biaknak a thawktu vialte hna an thi dih ko. Hohmanh an tho lo. Le mi tampi nih Bawi Jesuh Khrih thawhṭhannak hi a si ṭung lo titu zong an um lai. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca nih a tho ṭhan ti fiang tein a chim. Baibal cathar hrim cu hitin tining la sual rua lai lo dah ka ti. Baibal cathar hi mahte thawkkan biathlam a dongh tiang Jesuh a thawh ṭhan ti thawngṭha an phuannak a si. A ṭialtu vialte nih Jesuh a tho ṭhan ti an theih, an zumh caah an ṭial. Amah zultu Judas Iskariot a thih 11 an tang. A thawh ṭhan hnuah 11 a ton ṭhan hna, pahra a ton ṭhan hna a um, pahnih lawng a tonmi hna caan a um, paruk hna a tonmi hna caan a um. Vawlei cung i a thawh hnu ni 40 chungah zultu hna voi 11 a ton hna. Johan nih a ṭialmi Johan ngan pakul chung khan va rel u law Bawi Jesuh Khrih a tho tiah nunu nih an chim tikah Peter le Johan cu Bawi Jesuh thlan an le. A thlan an va zoh, a ruak um lo. Mah kha ruak um lo kha. Mah cu a ruak um lo ve, a tho ve an ti hnuah kum hnih kum thum pi ah lihbia si ko lai ee ti an ti zong ahohmanh nih a ruak kha a umnak an hmuh an piah kho ve lo. Rome cozah zong nih an piah kho lo, Judah mi zong nih an piah kho lo, palik zong nih an piah kho lo, ralkap zong nih an piah kho lo. A um lo a thlan ah. Le mah ka Peter le Johan nih a vei an phanh tikah thlan chung an luh tikah Peter nih a van zoh, a ruak um lo, a kir khua a si hnga ti. Johan an zoh ve, a kir ve ko. Sihmanhsehlaw Johan kha voihnihnak a vung lut ṭhan. A thlan chungah a vung zoh tikah zeidah a hmuh ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a lu an tuamnak, a taksa ruangpi an tuamnak, mah kha puan pakhat in an tuam lo, a lu kha an tuamnak pi hra hna sau, a taksa an tuamnak pi 12, pi 14 hna sau, a dang tein a um. Le Baibal ca ti ning ahcun a lu an tuamnak kha an tuam ning tein a um. A taksa an tuamnak an tuamnak ning tein a um. Biadang in chim ahcun Mi nih razau in a lu kha phoih hna selaw a pumtuamnak phoih hna selaw khuazakip ah an tuamnak kha an ṭhekdarh dih hnga. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih an tuamnak a lu an tuamnak amah ning tein um. A pum an a pawn a pumpuluk an tuamnak amah ning tein a um. Bawi Jesuh Khrih khi a zuh tein i zuk seh a dawh. A zuh tein i zuk seh a dawh. Mah cucu Johan nih a hmuh tikah a zumh ti a um khi kan Bible ca chungah. Zeidah a zumh? Aw, a thawh ṭhan ṭung. A lu an tuamnak zoh tuah u. A taksa ruangpi an tuamnak zoh tuah u. Mah kha a zumh. Paul nih a ṭial rihmi Paul nih ca a ṭial tikah Bawi Jesuh Khrih a thih thawh ṭhan hnu kum 25 hrawng a ṭial. Paul a timi cu Bawi Jesuh Khrih nih a thih hnu a thawh ṭhan tikah minung 500 nih an ton dah kaw 500 chungin a nung rihmi tampi an um a ti. Le cucaah Bawi Jesuh Khrih a nun nih a thawh ṭhan hi khuaruahhar a si. Duhnung ngai zong a si. Very attractive ti ka ruat. Ah, duhnung a si. Mi a kan suai. A thi tung nih a tho ṭhan cu midang an um lo. Mah khakha biapi tuk. Bawi Jesuh Khrih zumhnak, Khrihfabu zumhnak ah hin Jesuh tho ṭhan hlah seh kan zumhnak a um hnga lo tiah ka ruah. Thawngṭha phuan ding zong kan nei hnga lo. Bawi Jesuh Khrih a thih lo i a thawh ṭhan caah mah kha thawngṭha phuan kan neihmi cu a si. Pahnihnak, pathumnak cu thawhṭhannak nih hin zeidah a tuah ti khi a phi a langhtermi, a thleitlai a langhtermi cu a um. Mah kha kan Paul nih Korin kuatkhat a ngan 12 a ngan 15 chung a tamnak te a ṭialmi cu zei dah tiah kan pumsa cu phum a si tikah a thi khomi si. Kan theih cio. Kan taksa cu phum a si tikah a thi khomi si. A pahnihnak ah phum kan si tikah cun taksa in phum kan si. Thawhṭhan kan si tikah cun thlarau pum in thawhter ṭhan kan si lai. A pathumnak a chap rihmi cu phum kan si tikah kan taksa ruangpi cu a mui a chia, a ṭawnṭai. Thawhter ṭhan kan si tikah cun aa dawh lai i a ṭhawk lai. Hi mah khakha phum kan si ahcun a thi khomi si, thawhter ṭhan kan si cu a thi ti lomi si. Phum kan si ti ahcun taksa pum phum a si. Kan thawh tikah cun thlarau pum kan tho lai. Phum kan si tikah cun kan muichia, kan ruak kha muichia, santlai lo. Thawhter ṭhan kan si tik cun aa dawh lai i a ṭhawng lai. Mah kha ruahchannak kan ngeihmi kha vawleicung khuazei hmanh um lo. Mah cucu Paul a timi kha Mirang han von tel ta hmanh ning law. Phum kan si tikah cun kan hmel a mui a chia i a ṭawnṭai. Thawhter ṭhan kan si tikah cun a ṭhawng aa dawh timi kha When buried, it is ugly and weak. When it is raised, it is beautiful and strong. Mah kha kha vawlei cung ah kha bantuk zumhnak kha zeihmanh um lo. Mah kha nih khan a kan suai tuk. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih mi nauta sin a ṭang. Bawi Jesuh Khrih a thi nain a tho ṭhan. Kan thawh ṭhan tikah kan taksa pum cu a hmel a chia ṭawnṭai nain thawh ṭhan kan si tikah a ṭhawng lai, aa dawh lai timi kha mi a suai tuk. Cucaah Paul zong nih ka thisen hi a zumtu mi hna zumhnak i an raithawinak sa chungah khin ka thisen toih sihmanhsehlaw kaa lawm ko lai a ti khawhnak cu cu hna ruang cun a si. Zei nih dah aan suai hna? Bawi Jesuh Khrih nih a kan suai. Mah khakha nan zapi caah Pathian nih nan caah thluachuahnak pe hram seh. Kaa lawm.